pegen bourrus eo ar gaouad tan em eus kempennet evidoc'h. Mamm-gozh daouto he 80 vloaz zo c'hoar mat d'un draig bennak àlkent, n'en deo ket gwir ? Ne gaver ket atav e far heol ar c'harter evit lakaat un tamm tan er stad, na hini ken douar da lâret sorc'hennoù farsus. Gwir eo, ret e vo deoc'h memes teurel unan domm kentir hag unan vrav, hep sorbienn n'eus ket a filaj. Laboused a vugale, bepred ar meuz ro enta. Ni oar pehini e lârin-me deoc'h. Gall ne vern, lârit hini an tri den abil. Amañ, selaouit. Tri den abil-bras ha forzh pinvidik a goanie kevret e memes ostaleri. Pe anv doe ar berr-micher e labourent ha berr-bro e tent difennet eo ur lâret. Setu atav an tri den-se é varbotat ha kontañ 84 en ostaleri hag emberr en o goulec'h e koustellaint a-zivout o abilted. Un teñzor prizius-meurbet a lakaont aet bout priz d'ar burzhud brasañ. Me zo me koutant da droc'hañ ma dorn, d'er lakaat àr ar plad a welomp aze hag erfin d'er lakaat en e lec'h àr vintin hag e vo àr-lerc'h just ken dispoz èl agent. Ha me da dennañ ma c'halon ha ma c'hreiz ha he lakaat àr ar plad-se ivez hag erfin d'he lakaat en e lec'h àr vintin ne vo ket anav ebet jusqu'en ni arrivo èl a-gent. Mesk a ro-me ma daoulagad hag o zoullañ, m'o lakay da roulat èl divoulet àr ur plad ha m'o lakay en o lec'h àr ar vintin. Me welo just ker splann èl a-gent. Hag int aet da lakaat ar mem plad pe zorn. Pe galon. Pe zaoulagad. Ha kentizh da gousket. Lakaet o doa un den da oar o zraoù get euzh pechañs hag ul laeron. Amañ piv a zay da lâret traoù ken dañjerus ha graet 40 lur din ouzhpenn tra dre voneur 'peus lâret ya dezhe. Ar gward n'en doa da sellet 'met doc'h ur pladad kig. Evit ul labour ken aes e reseve un dornad moneiz, mes ar gward en doa kousket. Arru neuze ul laer. Ur pikol kazh e oa front c'hwek ha friko en doa savet d'e fronelloù. Setu eñ dija o chakañ par Murel, tri daou vega tra ha netra ne splito mui. Brentel gant ar c'hwezh e tic'houskas ar paourkaezh den kentir emañ e-tal ar pladad prizius. Allaz ! Mes ur fin a labous oe eno, ha james ne golle kalon. Boue en ti en darn marv hag an deiz ken. Dewan skrabornig de on, ur brein el aer e ouelon. Aet ar gward troc'het unan a zaouarn un den marv. Ha lakaet àr ar plad. Ur porell fresk lazhet a oa e spign doc'h ar treuzter. Ha eñ get ur gontell distaget kalon ar porell hag e lakaat àr ar plad. Ar lêr a gêr am eus komzet deoc'h anezhañ a rae roñroñ dindan ar gwele en ur lipat e vourr. Aet ar gward ha tizhet ar c'harr, er flastret dor ar plañcheris, tennet e zaoulagad gantañ hag o lakaat àr ar plad. D'antronoz vintin, kent tizhel gouloù-deiz, emañ an tri den abil en diaz. Netra ne vanke er plad. Trugarekaat ha paeañ a reont ar gward. Pep unan a gemer ar per a oa dleet dezhañ ha lakaat an traoù en o lec'h. Un nebeudig goude en o gweler doc'h taol Kerfrevel-Road. Evit gouiet pegen pell e chomo mat an traoù en em gavomp c'hoar amañ hon-tri a-benn ur bloaz. D'an abilañ ac'hanomp e vo roet neuze an trezor. Mat eo da hini-se. Din-me ivez emgav er memes lec'h a-benn ur bloaz neuze. Èl m'o doe graet an eil d'egile en em gav an tri den abil ur bloaz goude er memes ostaleri. Ma dorn a zo yac'h, me 'oar emañ kaoz ma tegouezh àrnañ e-lec'h a boanioù biskoazh kaletoc'h. Sellit. Deuet eo ma bizied da vout ker krochetek èl krabanoù ur sparloer. Hag ar perzh zo koar, bepred en dez c'hoant un inosant a zorn da grog, kement-se e ra ur gaou bras da'm enor. Gwechall e oan un den istimetañ a ma bro, setu me bremañ dispriziet èl ul laer. Yac'h-mat eo ma c'halon mes nag a ziaezamant am eus ganti a-stronk a-boan ma on er-maez a ma zi mar da din gwelet pe mem santañ an disterañ tra vil evel ur yorteil blazus e vleuñv neuze ma c'halon get ar joa ha diaes-bras eo parat d'ar ha redek betek al lec'h hag a fourbouchat er loustouri pa ma c'hellan. Eidon-me eh on kontant-bras a ma labour. Ne lâran gaou ebet deoc'h, àr an deiz e welan just ker splann èl a-gent, hag oc'hpenn, tra souezhus, n'en deus ket mui noz ebet evit man daoulagad. D'an noz e welan kazimant splannoc'h àr. Me ellay neuze kas an trezol genin, met ur gwelet hag ar re spisañ zo me gav ganin. Un digoll bras a-walc'h deoc'h-c'hwi an trezol ma c'hoñsorted maleürus, grit anezhañ ar perr-egaroc'h. An daou all, per implij a reont int a warant. Oh, n'int ket da fondañ e follezoù. Ar lod brasañ a roont da tud paour Ha n'o deus ket gortozet pell, ar yered zo deuet dezhe en-dro. Setu me sorbienn, mam bugalegoù, get ur sorbienn a echu ar felaj. Mall eo enta monet da gousket. Nozvezh vat d'an holl. Nozvat.